Ja sam Srđan Grahovac, napunio sam 47 godina, iz Crne Gore sam, iz Cetinja. I tamo se kaže ljubav. Ljubav. A pošto moram u kratkim, evo po slovensku bom rekel, u kratkim reći nekaj o ljubezni, evo, ljubav je to. Plan. In ljudi se vole. A, evo, počne ljubav malo da se guši. Ako nema iskrenosti, ako nema... Ljubav peče isto. In ljubav uničiš tudi. Uništiš je, mislim, na crnogorski. Ali, ako imaš ljubav u sebi, opet nađeš ljubav. To je najbitnije, da imaš ljubav u sebi. This is it. Bašk, skupaj, zajedno, together. Love.